bixir. Izd lamal lwaḥid lli f sul zedɣen ayt teqbilt, f zedɣen iḍ ugmaḍ, is tt ur igi bla sin layyun ad darsn illan. D mi d waman n tissi. Ddawla ɣilad ar tsawal bac ur tili lhijra ɣ lbadiya s lmdint. Nekkni ɣikad nmmaɣ ar ntcejjaɛ bac ad tili lhijra n ccabab. Ha liktiḍaḍ illa ɣ lmudun s tarwa n lqura. Walu mani ɣ tn ngan. Ra nzayd nekkni ad d-ackin medden ur tn nḥsad ɣ gar lmustatmirin, a yisn izayd Rebbi. Walakin ḍḍarar i lblad, uhu. Medden ad ɛicen lamal-nsen ma tn igan sin layyun. Immut yan lɛadad n usɣar ɣikad nit. Ra ng ssibba i 7000 nasama ɣi ad trḥel. Ɛlac? Nga ayt lblad. Ɛlac ad nḍerra ingratnɣ? Ay ɣid, ay lɛyunat ka ay gan, a sul igan lamal lli s ɛicen ayt iḍ ugmaḍ, lli f zedɣen medden. Ma ra tskar iɣ aɣ qqurn layyunat, ma ra nskar iɣ ddan waman n tissi, mani ɣ ra tn nawi, mani ɣ ra tn nawi? Inɛem fell-aneɣ Rebbi s yat nniɛma, nra yis ng ssabab. Allah ijazikum bixir. Nekkni ur d-nucki ad nemmaɣ ula nakka izawarn ingratneɣ, wa innama nucka-d ad nsawal f lmasayil-nneɣ, f ɣaylli aɣ tfln lejdud-nneɣ, mmutn lejdud-nneɣ f ɣi. Kkan leḥbusat, kkan kada, fell-aɣ tid ad tnḍiyyeɛ nekkni, tarwa-nneɣ nit ayd immaɣn a ɣ issrḥln. Mra iga berrani ur ra gin-nɣ iɣama lḥal, ra d-isn skr tannaka. Waynni ssid ad nga-t ɣ yat lmakana, ur as nnakr lfḍl-ns, ur as nnakr lmasayil lli iskr ɣ lblad. Walakin ay iga argaz, ibidd d ayt lblad. Lḥaj Lḥsen bu Ifullusn iga gma-tneɣ, iɣir ad dis njemɛa, dis issen netta qbel ad nissan nekkni. Is iḍerra ɣi aman n tissi win walli issan ayt iḍ ugmaḍ. Iɣir ad dis njemɛa, rad dis njemɛa, ma igan ad njemɛa, ay ɣ iḥiḍ ṣṣunda, ifka Rebbi dars akal, a yis izayd Rebbi afulki f wafulki, iskr lxir, ibna-t imezgidi-w, ibna-t igemma-w, walaynni ɣi ira yesserḥel yan lɛadad n lmasakin. Kullu medden ad lli llanin ɣi, imikk ad ɛicen. Iɣ iɣza Lḥsen Ayt Lḥusayn ɣi, iɣza Belḥaǧ Ɛebderreḥman ɣinna gis ɣi dars gis 20 hektar, iɣza-n Igluwa ɣi dars gis ɣunck-an, iɣza ɣwa, ira iqben ɣid ixar ar saknin, iɣ llan yuna ɣi, rḥeln iḍ ugmaḍ, ad tn irḥem Rebbi. Ra yisn kullu tk tṭṭirt iɣ tɣzat ɣi. Acku aman uckan kullu srɣ littijah-a. La win tissi, la win lfilaḥa, la kulci. Ccikayat-nneɣ nskr-tent nekkni. Walaynni lliɣ gis nseqsa, slaḥn-aɣ ccikayat. Nskr ccikaya n lmujtamaɛ lmadani, nskr-tt i medden, ssnin-tt kullu, nsrs yat ɣ ljamaɛa, trsnt yaḍ yaḍni ɣ ljihat, wanna minna ccikaya, ur aɣ tt-id-isbayan. Ar ntmnna ɣ lmes'ulin n lḥawḍ lma'i, d lmes'ulin n ssulṭa lmaḥalliya, ad taxd lijra'at-ns. Li'anna nssen lḥawḍ lma'i is iẓir f rruxas, f una, a sul ur ilin. Ɛlac ɣikad a yili, ɛlac? Iḍ ugmaḍ ur nra gis nqard n waman, ay gzun d idaw ukays. Idaw ukays ɣzan gis ifellaḥen meqqurnin sɣrn ayt lblad. Is a gis ttebbin medden. Iɣ ra tṣelḥ taqbilt, ad tn-issan. Iɣ darnɣ illa lḥeqq ad tn-issan, iɣ darnɣ ur illi ad tn-issan. Wassalamu ɛalaykum. هذا.